Assalamu alaikum. Aijja dinor sórbocéc hóbor óiye dé, aijja bicí bála hóbor asé, onoráttu fúnile bála laibo. Ar onoráttu zodi bála lage dé óile cenelta sabskraib gorí óre face tákiyon. Goto hailla Pakistanor mazé Amerikar delegecon aiyóre sára din boi táki baade yó taráttu wafes zoó foijjé, honó cíddanto gorí no fari. Tóile e zuddó ibár mazé Amerikar ki dorkar óiye dé zuddó bondó goríbolla, náki Iranor dorkar óiye dé? Onorá ekkán kuescen gorít faron. Tóile yiánor mazé onorá ehón buzít faribán hattú dorkar óiye zuddó ibá bondó goríbolla bóliyóre. Tóile Iranor moiddé, Iran loiyóre Amerika loi zuddó solodde onorá goto 39 din foijjonto zuddó solodde onorá deikkón. Híyar baade Amerika honó plan loiyóre de asé, tará zuddó bondó goríbolla bóliyóre prostuti loiyé. Iranor dabi beggún manibó buli hoiyóre 15 din larar prostab dil. Tóile ibár mazé tará boithók boicíl, kamiyabi no óiyo. Abar 15 din dil, 15 dinor mazé tará abar de asé boithók boibó buli hoil, goto hailla mongolbare Pakistanor mazé boithók boibó buli hoiyé. Tóile Amerikattú delegecon aiyóre Pakistanor mazé sára din accíl, Iranor honó delegecon Pakistanor mazé no za. Tóile Iranor dabi óiye dé diyan, Irane hoódde añárar Hormuz pronalir mazé zibá niki Amerikaye giya diyé, céncen diyé, pabondi diyé, híba zotodin foijjonto tulí no olo, etodin foijjonto añára Pakistanor mazé mane boithókot zaitam no. Ar ekkán óiye dé, añárar ziín niki dabi asé, dabi ín zotodin mani no olo, etodin añára boithókot zaitam no. Eén hoiyóre Irane sáf sáf gorí hoói diyé. Tarfore yó Pakistanor maiddome bicí kucíc gorónor zoriya, tóile Pakistanor Asem Goni Iranor mazé aiyóre bicí buzái asé hoiyé. Tarfore tará goto hailla mongolbare thaim dil, tóile Amerikar delegecon ókkol Pakistanor mazé aiyóre boi accíl. Kintu Iranor delegecon ókkol no za. Tóile abar zettón itará, zettón tará duizon fatháil foila cúrut, Donald Trumpor zamai, tarfore de asé Steve Witkoff, tóile fathónor baade hoóde zibá niki vice president asé, íba nuaiyé dé tolla falla, itará nuaiyé dé hoiyóre híbare fathái sai. Fathánor baade Pakistanor mazé honikka to nuaiyé dé dikké, abar Pakistanor nolamiyóre vice president wafes soli giyói. Ehón zuddó biroti goríbolla hattú dorkar óiye dé onorá ki buzón? Ehón zuddó bondó goríbolla bóliyóre Amerikattú bicí dorkar ói giyói, bicí ehón tai mojbur ói giyói. Ehón decór bútore tará bicí saf ókkol der, senetor ókkolor mazé, tarfore de asé, tar de asé kongresor mazé, tarfore de asé, tar de asé jeneral ókkole bicí mane saf ókkol der. To goto hailla Amerikar mazé militari jeneral ókkol, híndilla armi ókkol eriya Amerikar 60 zon foijjonto armi Amerikar biruddé lal fotaka loiyóre tará mane ki goijjé, hortal goijjé Donald Trumpor biruddé. Tará Iranor fokké hoi hoódde Iranor mazé ziín niki tará tuáñra zuddó gorór, iín de asé ekdom onniyai zuddó, iín de asé añára zuddó no, eén hoiyóre tará de asé hortal goijjé, taráre mane dóri felaiyé obocéc. Tóile tarár femili cúdda dóijje hoódde, héilla hóbor motabek zanai giyé. Toi ehón Iran, Amerika ki goríbo, honó dec kul no faiyóre, házin ekkán hoilé, bín ekkán hoó, dubur ekkán hoó, tar hotá mazé honó kotá ki nai. Tarfore te zettón hailla de asé boithókor mazé boi no fare, tóile tar de asé córom ói giyói. Zettón córom yíanottú te de asé muk, mane fes de asé ki di goríbolla bóliyóre, rokká goríbolla bóliyóre, muk de asé rokká goríbolla bóliyóre, córomottú basibólla bóliyóre, Pakistanor hoódde tui ekkán de asé dorhásto gor, larái biroti goríbolla bóliyóre. Hoóde Iranor e cómoccálla bóli de asé aái no fare, héen gorí ekkán tui dorhásto gor. Héen hoiyóre de asé tará dorhásto gora baiyé, tóile Iran hoóde, Amerika de asé hoódde thík asé, honó cómoccá nai, larái biroti hoóde gorá zaibo. Héen hoiyóre, mane ki nam hoilé Pakistanore ki gora baiyé, habos gora baiyé, habos tula baiyé, habos yíanor mazé abar Amerika hoódde, oi thík asé, cómoccá nai, hoóde añára larái zuttu goríyum, tuáñra to añárar bicí sual gorór. Héen hoiyóre de asé Amerika juab de. Mane zar hotá loi te añcé, zar hotá loi te mato hoódde, híndilla ekkán mamala goto hailla goijjé. Tóile ehón tar de asé ki nam hoilé hoó establishmentor mazé, talla bóli bicí hotá ókkol soler, tar de asé 25 amendment goríbolla bóliyóre, te uggúa mane okkóm raza de yían, okkóm hoilé te uggúa honó ekkán upojukto no, razar upojukto no, te uggúa de asé bicí komzuri raza de yían, mane ki nam hoilé hoó tar giya mazé 25 amendment de asé goríyóre, taré de asé hamot mazé de asé lamaibólla bóliyóre, taré kucíc gorér hoódde, índilla fúna zar. Toi ehón te zettó honó ekkán larái bondó gorí no farer, te zettó ehón bicí saf sísti ór, tóile Iranoré de asé ki nam hoilé cukti mazé zettó aní no farer, biccúr ze uggúa ze super power, tar abas fúnile decór manúic mane fecák goittó de híndilla hodún dec, híndilla hodún rastro accíl, Toi ze decór mazé asé, te asé, mane húnkar dile norom ói zaitoi. Aijja Amerika hé decóre, aijja Irane mane buijjó ongol dahár. Tóile ehón te beci safot foronor baade zaiyóre, te de asé militari jeneral ókkolore hoódde de asé, añí niukuliyar maribálla buliyóre de asé, añí sai. Héen hoiyóre de asé, taráttu mocwara zettún loiye, tarfore de asé jeneral ókkole hoódde niukuliyar mara no zaibo. Niukuliyar maronor zimma tuáñr átot no. Héen hoiyóre, mane militari jeneral ó héilla hoiyé. Te ehón te héntu yó ki no far, honó cúzuk no far. Tóile goto hailla arekkán hóbor óiye de, zibá Hormuz furnali asé, Hormuz furnalittú tarár de asé ki nam óilo, tará de eçé pabondi di raikké, tóile tarár de asé eçé zuddó zahaz ókkol aní raikké, tarfore Irane 25cán zahaz bair goijjé. Irane 25cán zahaz bair goijjé de, héçe hoódde Irane, tui tottú eddúr cókti tákile, tui ekkán zahazor mazé hámla gorí sa. Zodi ekkán zahazot hámla goródde óile, tor zuddó zahaz zeddún asé, beggúnore dhufai diyum. Añára mizail ókkol redi raikki. Héen hoiyóre Irane elan goijjé. Tarfore 25cán tará de asé, héndilla zahaz ókkol bair goijjé, hoón kata zahazor mazé te hámla goríbolla buliyóre ki no fa, mane cáhos no fa. Otometik ngili giyói. Tarfore abar 15wan. Ene 40cán foijjonto zahaz bair goijjé, héntu hoón kata zahazor mazé te hámla goríbolla buliyóre cáhos no fa. Tarfore de asé Amerikar Donald Trump hoódde añár nevi ókkol, añár nevi de asé ki nam óile hoó, zahaz ókkol zendilla eçé fatáiye, itará ki gorédde? Tóile itará juab dedde, hoódde Iranore zodi añára ekkán zahazor mazé hámla gorí dóile, Irane añárar de asé héndilla hámla goríbo buli te de asé añárar hoói diyé, tóile añára de asé zahaz inore dhufai dedde óile, añára beggún mori zaiyum boi, añára beggún hótahóti ói zaiyum boi. Héen hoiyóre, mane ki nam óile Donald Trump juab diyé, Donald Trump ore. Tóile tará obocéc Iranor ekkán zahaz rokká goríbolla buliyóre, dóribolla buliyóre, hámla goríbolla buliyóre cáhos no fa. Tóile ehón te héntu yó mane decór, bidecór mazé, tar decór mazé, tar de asé ki nam óile hoó córom faiyé, te yíantu yó de asé muk rokká gorí no fare. Tóile ehón te zodi héntu za, yátoba te zodi pabondi tuli féladde óile tar córom, ar te zodi hé duror mazé zargói de óile yó tar córom. Tóile kiyólla tar héntu nili zargói tar córom en goddé óile, ehón duniyai hoibo, Amer Iranor de asé hotá fúniyóre, Iranor bóiye tattú nili zó goijjé, eén hoiyóre ekkán tattú de asé ki nam óile duniyai ekkán taré mane ki hoibo, mane córom dibo. Ar ekkán óiye de, te ehón zodi zuddó bondó, mane ki nam óile giyan no zadde óile, giyar mazé, boithókor mazé no zadde óile, zuddó bondó no goríyore, pabondi no tuliyore, te zodi zuddó bondó no goredde óile, híya yó tar córom ói zargói, talla buli beci saf ói zargói decór bútore. Ehón establishment, senator, Congress, ar de asé fottíkkán zagattú, héilla militari jeneral fottíkkán zagattú talla saf sristi ór, talla buli de asé 25 amendment, zibá niki de asé songsodor mazé, te de asé hamottú, te uggúa okkóm, mane uggúa de asé ki nam óile durbol raza de yían, talla buli de asé ki nam óile héçe mane hagos fonna ókkol tuille, te de asé hamottú lami zaibolla buliyóre, bibinno taralla buli de asé songsodor mazé hotá ham ókkol hot soler, tóile híyanottú de asé te ehón rokká faibolla buliyóre beci dhoilla bidhoilla kucíc gorí zar. Ehón te de asé, yiánttu zodi bondó gorí zar, lorai biroti ói giyé de óileyo, talla muckil asé, te zibá niki Epstein file uggúa asé, Israel goijjíl de híba dóraiyó, tattú de asé mane ziyólot za foribólla buliyóre de asé ki, mane bhumika ziyólot za foribó de héndilla ekkán acóngka, ar de asé Netanyahu ttú héndilla de asé samne, mane ziyólot za foribó de héndilla ekkán acóngka asé. Tóile tará híntu basibólla buliyóre bibinno karone zuddór dóri rakibólla buli cesta gorér, kintu te duniyar safottú yó basi no farer. Ehón Iurópor mazé mane decót mane beci stock market ókkol héndilla ekdom mane kina tará bebsa manijja ekkán dóci giyói, tará de asé ehón keda ai unnoti gorí no farer. Ehón mane goto hailla France hoiyé de, tar de asé e zuddó ibár mazé mane 6 billion tiañ bole tattú de asé ki óiye, mane hóti óiye. Tóile héndilla sára mane Iurópor mazé óiye. Tóile Iurópot de óile ehón dec hondi loi giyé onora báfi son. Ehón lorai no sutti goríbolla buliyóre de asé, mane ekmot nor, no de asé ki lorai sutti nor, no lorai bondó nor, no lorai de asé ki nam óile tará honó ekkán faisala gorí no farer. Tóile ekmot asé, tóile agami dehá zaibo tará aró 2 din baade tará de asé abar sutti goríbolla buliyóre, mane hotá hoibo buli hoór, tóile hoito fare de asé Donald Trump e Iranor dabi mani loiyóre de asé zinis yián goríbo buli mone hoór. Agami dehá zaibo incállah. Onora eilla notun notun hóbor ókkol faibolla buliyóre channel subscribe goríyore face tákiban, ar share goríyore oinnoke dekár suzuk gorí diban.